Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. O notification rijakha National Institute of Technology Agartala ni bwkhaktwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaisio. O official notification o tamo sajak kha hwnkhe iko naidi, omo khe official notification, omo NIT Agartala ni bwkhaktwi rijakha. O notification 7 tarik June 2022 o rijago. Hwnkha hwnkhe o notification wngkha je je office attendant tei lab attendant 5 tariko je exam rwnai rokni bagwi omo answer key four question series hwnkha hwnkhe A B C D rijak tongo for the post of office attendant tei lab attendant. Hwnkhe reference number bo tongo oro. Hwnkhe oro sajak kha naidi je je written test rwmani direct recruitment ni bagwi post hwnkha hwnkhe office attendant bai lab attendant ni bagwi 5 tariko Sunday 10:30 ni simi 12:30 jora rimani answer key rijak kha. Hwnkha hwnkhe o jaga o notice board o bo rijak kha hinwi sakha boni NIT Agartala o. Hwnkhe tei oro sajak kha naini o question ni bagwi o answer key ni objection rok tongkha hwnkhe 500 per question o khaiwi norok deposit ma khlainai, tomungno objection tongkha hwnkha hwnkhe 3 days ni bisingo oro sajak kha. Hwnkhe tei norokni je deposit khaimani rang no receipt copy no o ko oro send khlainai, oro mail rijak tongo, o jaga o send khlai di hinwi sajak kha. Hwnkha hwnkhe komo hwnkha hwnkhe answer key, hwnkhe o jaga o tongo naidi, series tongo, A tongo, series B, tei series C tongo, tei series D, charta series tongo o jaga o. Hwnkhe answer bo rijak tongo, question number rijak tongo, answer rijak tongo. Omo office attendant tei lab attendant rokni bagwi. Oro nai naidi question number tei answer tongo. Question number 1 ni A, question number 2 ni answer C. Omo hai khe series B ni bo same no rijak tongo. Tei series C ni bo rijak tongo tei series D ni bo rijak tongo. Hwnkhe ang o PDF no ani description o ri rwano, norok tomungno office attendant tei lab attendant ni bagwi exam ri tongkha hwnkha hwnkhe norok check khlai naidi. Hwnkhe omo hai khe 100 ta question tongo, kwbangma 100, joto series ni no tongbaio. Hwnkha hwnkhe norok tomungno apply khlaijak, exam rijak hwnkha hwnkhe o video no naidi, hwnkhe download khlai naidi norok ani description o manano. Hwnkha hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe omoni bagwi norok confuse rok tongkha hwnkhe comment khlai mano, description o PDF rijak wngnai omo. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswkno wng situng, jotono no.